Ih hnoi yie mingh ndiev lingh, mingh ndiev hei. Naaiv yie za'gengh maaiz duqv norm ga'naaiv daaih bun ninh nor maiv nangc ndaanc, mbuo nyei buoz-zing maiv nangc huaa. Ih hnoi yie za'gengh nongc hnangv, mbuo kaaix caux yie mingh mangc gaax oc. Naaiv se za'gengh yiem yie mbuo nyei biauv cuotv. Gan za'gengh mingh kuangx ziepc lengh buon zong se taux ndiev lingh maah. Za'gengh buatc yaauc nyei ninh maiv nangc ndaanc naaiv orqc hnangv naaic. Nyei hnoi yie zoux deix video daaih ninh ndaanc daaih mbuo muoz-doic gorngv ndaanc haic, mangc ndor buoz-zing mueic biangh, maaih longh haic nor. Yie ziouc ndor maaiz nor ga'naaiv daaih. Wuov deix kuv mingh hei nzuonx naaiv nyei. Naaiv se yie mbuo nyei laangz oc muoz-doic oc. Naaiv maaih i dauh guaax naaiv. Yie mbuo nyei biauv se hnangv nor deix maah. Iu-Mienh nyei biauv aqv. Huaav maaih nor cie nor. Naaiv maaih nor cie naaiv. Nzuonx nyei aqv. Ih hnoi lungh nzang daaih. Naaiv norm ga'naaiv zungv za'gengh yaauc nyei. Ninh maiv nangc ndaanc. Naaiv yiem yie mbuo nyei biauv mingh taux ndiev hei se kuangx ziepc lengh buon zong wuov nyungc. Ih hnoi se gaanv hei ndiev maaih mienh camv oc. Za'gengh maiv nangc hnangv, dongh hnangv ndaanc orqc, dongh hnangv se ndaanc nzengc aqv. Dongh yie ziux norm video yie mbuo mingh gaeqv dungx miev, yie mbuo mingh huaav giemh gaeqv dungx miev wuov se ndaanc daaih se mangc mangc maiv zien maah. Ih hnoi lungh se nzueic nyetv aqv. Yie mbuo naaiv deic-bung se la'sic nzueic deix, mbuo muoz-doic haaix dauh maaih ziangh hoc cuotv daaih yie mbuo naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv Việt Nam Guoqv. Dongh naaiv norm dorngx se ninh mbuo maiv bun mienh nor guangc la'fapv ndau. Gorngv se haaix dauh zungv kungx guangc ndau hnangv. Ndau guangc buov ndiangx se kaaix zuangx daaih maah. Za'gengh yaauc nyei. Yie maaiz duqv nor ga'naaiv yie zungv haiz nquin heiv nyei. Naaiv horpc mingh cie siepv nyei guonv, buatc ndiangx guei kungx maiv maanc maiv maanc mingh ni. Ninh maiv nangc tiux. Mv gunv yie naaiv norm maaiz naaiv maiv nangc yaauc daaih ziux daaih maiv nangc nzueic. Taux haaix zanc maaih nyaanh nor daaih aengx maaih maanc maaiz norm daaih nzueic deix ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv buatc ndiev lingh aqv, yie mbuo taux ndau daaih. Ndiev buov se yietc kaaix horqc dorngh maah, wuov nzunc yie ziux wuov. Taux norm nzuotv, norm nzuotv se hlo youc jangv. Naaiv mienh muoz-doic guangc la'fapv ndau camv gau. Ih hnoi lungh za'gengh nzueic nyei, maengh maengh nyei ni. Yie mingh ndiev lingh maaiz diqv dien ga'naaiv. Ih hnoi yie mbuo mingh huaav zoux huaav wuov deix ndeic maah. Aengx niuv za'qiex daaih nuqv maiv duqv bun mbuo muoz-doic mangc. Yie mbuo se loc hitv cie naaiv nor dorngx lorqc, hitv cie ndau se yangh zunv ndau faaux, dongh ndau hnangv nor biauv wuov, oc, yangh ndau naaiv, naaiv yangh nor dorngx lorqc. Ndau guaaic naaiv norm biauv naaiv se dongh nyei hnoi yie guei qiux deix video nor, buatc zunv norm biauv wuov. Naaiv ndau se horqc dorngx. Ganh mborqv mienh daaih ndau doqc sou. Naaiv maaih dauh dungz maah. Yie mbuo naaiv dungz se guei hnangv nor deix bungx zunv hnangv maah, caux jai naaiv, ndau maaih deix jai naaiv. Gorngv ih zanc mienh maiv nangc bungx nyei aqv. Gorngv jaav tiv diuh leiz haaix dauh bungx dungz bungx nqaiv gauh se zuqc baatc zinh baatc nyaanh. Daaih ih zanc nor muoz-doic maiv nangc bungx. Ndau ga'ndiev norm se wuom-tongv, wuom-mbiauz kuotv nyei ndaauv. Naaiv yie zingh dorng seix kaax. Gorngv taux mbuo mingh pin qangx nor se ninh maiv hnangv nor deix dongz lorqc. Qangx yie naaiv yie zingh dorng seix kaax se ninh se mbuo mingh siepv se ninh se fungc deix nor. Kuv zunv bieqc aqv, nziec wuov ndiev loh, ndau maaih diuh ga'caax nor. Naaiv taux ndau ga'caax. Orv dorh maah, biangh camv gau maah. Zunv bieqc aqv, ziex hnyangx aqv. Muoz-doic mingh lorz biangh daaih aengx dorh mingh maaic kaaix naaiv nor, naaiv norm guei yietc norm biangh naaiv, yietc norm orv dorh taux zunv biangh naaiv yaac camv. Naaiv se yietc diuh gauh yiem yie mbuo biauv daaih taux naaiv ndiev lingh oc. Yie zingh dorng seix kaax, da'yietv se seix kaax yie naaiv norm siang ga'naaiv yie ziex ziangh maaiz daaih, maaiz daaih an zunv yie naaiv maaiz ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc kaaix ninh se nzueic deix fai maiv nzueic. Aengx da'nyeic se yie aengx lorz kaaix yiem wuov biauv daaih taux mingh taux wuov ndiev lingh se ba'ziex buon zong. Dongh hnangv mingh se guei siepv nyei guonv. Ih hnoi yie aengx nanv zunv naaiv norm ga'naaiv ziux daaih zungv aengx duonc deix. Naaiv dorngx se dongh hnangv a'loc maaih gaax yiem ndau zoux gauh lorz a'loc dangv gauh. Haaix dauh dorngc gauh se ninh mbuo zorqv guonv ih hnoi maiv maaih aqv. Wuov dauh mba'hnoi ziux aengx guaax. Mv deix i ziex hnoi lungh hlorngx daaih yaauc nyei. Lungh hlorngx daaih bun muoz-doic mingh zoux gong zaqv ndeic maah, zaqv ndeic zuangx gu'maeqc maah. Naaiv maaih i dauh guaax mingh ndiev lingh ganh hei nzuonx aqv. Maaic zunv dorngc nzuonx aqv loh. Yie kungx aengx jiex jangx mingh hnangv. Ih hnoi mv biauv maaih deix gong nor daaih mingh maiv duqv nziouv. Nor gunv maaih diuh ga'caax, mv diuh se siang-gauh maah. Mingh huaav huaav, aengx mv diuh se mingh ndiev lingh, duqv ndaaih ndau qaqv wuov. Baac nyaah maaih diqv dien nyei ndau guaaic wuov, yie yaac mv nuqv mv duqv bun mbuo muoz-doic mangc. Faaux ndau guaaic mingh se buatc nzengc yietc norm maah, nquenc maah. Mv douc se gauh se sic laaix maah mv douc aqv. Naaiv maaih ziex dauh gaanx guei kuv aengx nzuonx naaiv nyei, mv deix se ganh miuc. Zotv bieqc taux loh muoz-doic aac. Ndau zungx biouv nzueic guaav, biouv biangh nzueic aqv. Naaiv, yie yangh mbiaauc maengx diuh. Naaiv, mv ndau se taux nquenc nyei dorngx maah. Biauv camv maaih cie camv ni. Zingh dorng aqv, seix kaax ninh naaiv norm ga'naaiv se ninh fungc deix nor guinh, guinh duqv yaauc maiv yaauc. A'hnoi yie jaav jaang maaiz daaih, gan jaav jaang zuiz taux mv ziex se yie zorqv daaih, ih hnoi yie daaih ndiev mangc kaax, se mingh gauh mingh daaih mangc kaax yaauc mv yaauc. Naaiv deix muoz-doic ninh mbuo mingh maaic huox bei, baac dorh za'mbuoqc ni. Naaiv se cie za'gengh camv oc muoz-doic aac. Mingh daaih se oix zuqc faix fim deix. Taux ndau yie mv gorngv waac oc.